Ne, ez êro şima rê maqarne senî powjîne, ez maqarne şima nawînena. Ma firingê rendelemiş kerdî, mi wirdi kerdî, ez sûr kena. Û ez maqarne firinga. Henekî, henekî, mi henekî ke. Çiqas ilginç. Mi aya henekî ke. Eka ino ona yew qaliba mi esta. Ona yew firaqê mi esto. Lîmonî zaf vayê. Onu kîlo jî beno 10 kaxitî, beno 20 kaxit. Ez o uciz mi ki wexto ki uciz dî ez gêna. Ona awa jîn vejena. Keye de moneyse, zaf monenîse, na ra helisênî. Heyfî, her go gom kê nişnî vazdê şorê çarşi bigîrê, tim û tim karê kê esto, perê kê çinî benê, gureyê kê beno. Ez ona ina wajîn vejena, a wajîn. O. Ona dono piro vindert, ina zî vejo. Wa tikê a wajîn vêşî bo. Ez şima nawîna. Ez hinzarun ra yew nêşono çarşi. Ez heme çî xwu keye de virazena. Ana hinzarun ra yew nêşono pazar, no nêşono pazar. Ona awa jîn vete. Ona dekena ina qalibe. Ona dekerdî, ez ika ino pêrini vejeno, ina ona pir keno, o fîneno buzdolabî, cemidêna. Wexto mi rê yew lazim bi, no salate, no lîmonata, ez vejeno, yew tek vejeno, kullanmış keno. Ino zî ona yew püf noqte. Qalibe te ji ku digirî? Marketi de. Bisküvît qalibi. E. Ina ona tede bisküvîtî şinikî estî. Ayno genî wene, o ona mi ino zî ona degerlendirmiş ke. Degerlendirmiş keno. E. Indi ina zî ona. Bes. Ina. Xatir de şima. Xatir.